Ech presentéieren Iech hei elo mol mäi Cava, deen ech iwwer Lëtzebuerg gemeet hunn. Lëtzebuerg hunn ech zwar op Franséisch geschriwwen, awer ech hunn eigentlech alles op Lëtzebuergesch duerno geschriwwen. Den Trick ass dobäi, An der Mëtt vum Blat schreift een den Numm oder den Thema vun wat ee wëll Iwwerleeunge maachen. Dono bei all Buschtaf probéiert een iergendwéi eppes ze fannen, mee et muss een net all Buschtaf benotzen. Zum Beispill hei hunn ech den X natierlech net benotzt, ass mer näischt agefall. Deen heiten U hunn ech och net benotzt. Lo beim L hunn ech erausfonnt, oder hunn ech mer einfach mol esou geduecht, he, zu Lëtzebuerg do si mol léif Leit. Ech mengen e Lëtzebuerger ass normalerweis kee Béisen, huelen ech mol un, he. Se schwätzen och Lëtzebuergesch zu Lëtzebuerg. An bei U, do ass mer just agefall Useldeng. Dat ass en, en, eng kleng, bon, en Duerf oder eng kleng Stad hei zu Lëtzebuerg. Bei E ass mer och just eng Stad agefall, dat ass de Esch-Uelzecht. Bei E ass och Éislek, mir hunn erëm Éislek, den Norden ass Éislek vu Lëtzebuerg. Da bei M hunn ech d'Minett am Süden, ass mer do agefall, an och d'Muséeën. Mir hunn an der Stad hu mer e Musée an soss och duerch d'Land. Bei B, do ass mer e bësse méi agefall, do hunn ech zwar och e bësse gefuddelt, hunn ech un, ech hunn un eis Grenzlänner geduecht, mir si bei 3 Länner, dat ass d'Belsch, Frankräich an Däitschland. Hunn ech e bësse gefuddelt do fir dat dohinner ze schreiwen. Mir hunn och vill Banken a mir hunn och Baueren a mir hunn Buergen a Schlässer. Buergen a Schlässer hei. Bei O, do hunn ech och e bësse gefuddelt, do hunn Festunge musse mer och hei iergendwéi hikréien, hunn ech einfach och Festung, och eng Festung. Dat heescht, Lëtzebuerg huet och eng Festung, dat sinn d'Kasematten. Et ass keen C dobäi, dofir hunn ech dat einfach bei O gemeet, och eng Festung. U hunn ech do näischt fonnt. R, dat ass e räicht Land. Lëtzebuerg ass e räicht Land. Dat ass dat eenzegt, wat mer och opgefall ass. G, dat ass d'Guttland. Mir hu hei d'Éislek a mir hunn och d'Guttland. A mir hu vill gréng Natur a Lëtzebuerg. Dat ass mol, wann der wëllt, kënnt der och mol eng Kéier esou ee Cover maachen. Schreift dann einfach einfach Lëtzebuerg an d'Mëtt vum Blat an da ronderëm schreift der dann wat wat iech do afält an da verbannt der dat mat deem mat deem bestëmmtene Buschtaf och dee Moment. An dann fierft der dat all Buschtaf mat enger anerer Fuerf an da gesäit dat esou aus wéi dat heiten. Gesäit net esou schlecht aus an dat mécht Iech och kreativ. Dat ass och dat wat wat dobäi den dat Zil ass, d'Kreativitéit.